Godang do dalan na sega jala marlubang i di Kabupaten Simalungun. Di sura do dalan on sega hinorhon dokdok ni siboanon ni angka parmotor na mamolus sian luat i. Lumobi angka motor siboan hau ni TPL. Hatorangan on dipasahat Ketua DPRD Simalungun, Amang Timbul Jaya Sibarani, di ari Selasa na salpu. Didok nasida, di sura do dalan di luat i sega hinorhon godang ni motor siboan hau ugasan ni TPL. Nian nunga ditongos Bupati Simalungun surat tu par-TPL, asa anggiat nian boi dilahon nasida rohana laho mangurupi pamarenta padenggan dalan i. Bahwa selama ini kita melihat secara kasat mata, truk-truk yang memuat angkutan kayu oleh TPL, kita bisa, tadi secara kasat mata kita bisa dapat memikirkan atau mengkalkulasi kalau itu sudah terlalu sarat atau terlalu berat beban angkutan yang memuat loading itu. Nah, apa pengaruhnya? Nah, tentu ini akan berpengaruh kepada jalan yang dilalui. Hatiha i dipasahat nasida do asa anggiat nian lam ditambang-timbangi pamarenta, atik na dia do gumodang harugian sian pangomoan di haroro ni perusahaan i. Sian Simalungun, Toba TV mambaritahon.